Oh, yāmeilu. Yāmeisei. Ishi pastor hi arui khuramli zatdalei, chieina nathumna seihā sāli phaningmilu. Kala achonthang katamnao longpashina thānlaga lui ngaini mathālāk eina kupsanghaira. Kala ringphālāka, ili Varewui tui nganaiya, chili ithumwui phasāwui ringkaphā samphanga. Chieina thānmida khalei Ojā Sangriwui team li ningkashi kachungkha phongshokdalei. Aja i hi shitkasang kajiwui matangli matuira. Iwui MTh hi missiology li kupkasangna. Chieina ithum MTh final year atam tharan, ithumna khararchan sānganao china. Varivarāwui pao hi Jishu Khrista thihailaga masāngla India lila samphanghaowa. Thākha arui eina tangda India hi 100 wuili 3% shi khamangna Vareshina, 80% Hindu na ya. Khiwuivang eina Vareshi sāshihaokhala da ithum hi machukla machukyang, ngasanla sāyang china va. Chi ithum ngasotnaona hāngda, India li first missionary kharā chi Saint Thomas haoda Vareshi mareisangthu jini chi. Thomas la mashitsangda ithum ya. Kathukmeida yangsa. Khiwuivang eina ithum India hi Vareshi sāshilāk hao. Pailāk eina machukkhuipai khani zangda leida. India li mungkasābing chi shapshinaonda. Kala pao rāhākashokbing chila shapshinaonda. India li munglaga India wui khamathā khuithingmi kahai, kala pao rāhākashokbing chila kacharnao sāshung papam chila. Chithākha ithumna kayākha shitsangpaira. Kakhane sāda mavareshibingna kahāng lei. Nathum Vareshiva Jerusalem china Holy Land na kajina, ithum Hindu bing vangva India hina Holy Land na kajila. Kha ithum phap tāmeikhavai Jerusalem na Holy Land, Holy Land da, thāda ithumna tuiyār shi kajina manda ya. Chieina Hindu bingna kahāngna ithumbingli, nathum Vareshibingva Jerusalem vāhaolu, nathumwui Holy Land chi Jerusalem na kajina. Ithum hili pamda khaleibing hi shitkasang ngatei ngateida lei ko. Bangalore li pamda khalei Tangkhulnaobing hi. Kaikhava, achonthang ili khararchan rākasā athishurda kaikhava Varivarā hi kachangkhat leisārala da Hindu wuilila acham kaphābing kazingram mavāpaimarala da chukkhamathāmila zangda leida. Kaikhava chamlāk eina nashāva nashāvāna Vareshi sāhao, chieina nali rahikmihaida Vareshi ngasākahaina da. Kaikhava Varivarā hi khipākhala da theingai reroi eina yeksei sāla mayektheila pamda khaleina chila. Kha hiwui ngachailila kaikha mathingrik eina Varivarā hi khipākhala da theikashapla zangpapamda lei. Chiwuivang Varivarāli kachungkha ningshi. Chieina arui shitkasang kaji hi phap tāpaikhavai iwui tui mazatvāranglaga hungkha Varivarāli seihā sāsa. Varivarā nawui ngachonkhami, ngasokhami ningchānga. Ili ngachonmilu, kala nawui naobinglila ngachonmilu. Ina shitkasang kajiwui tui hi matuikida leida lei. Athumna shitkasang kaji phap katā manga eina, na khipākhala kaji chila mathāmeida, mathingmeida, theikashapa tuiyār, wuklung ningkham shomilu da, nawui sokhami pona. Jishu ming china rimeikapranu. Amen. Old Testament li yangsei jiakha Varivarāwui mibingna kaji chi, awui rimda, ya, awui kharim eina theivai. Arui ithum mithotli yangsei jiakha Vareshina jiakha rikhi khuikā jina da. Kha arui yangsei jiakha Varivarā hiva awui kharimla yangsāya, rikahikla yangpapama, kha mataimeikapta ithumwui wuklung khayangna va. Chieina khiwuivang eina shitkasang kaji, faith kaji hi leihao. Faith kaji hi Varivarāna kasemna. Varivarāna ali shitkasangbing awui mina da theikhavai. Ali makashitkasangbing chiva awui mi maningthumo. Chieina faith kaji hi Varivarāna kasemna. Ali shitsangda khaleibing chi awui mina da kasemna. Ithumbingwui rikahik kala awui kharim hi einala Varivarāwui milāka kaji ithumna theikashi kachungkha leida. Example sāda, ishāvā pastor sāda leilaga church assembly li khui chang khangachakli church assembly na marakhali romrāmei wo. Konzang rohaowa ji. Ngamkida sāhaokida. Ramnaopa china ishāvāli ngasamrālaga, "Ojā, ishiwui hiya khon chālāk haisai, ngamki jire, nana kha khamihaola," da hānga ji. Ishāvā hila ning haklāk kaji min wo. Cho, na ramwui khangarum theilāk rāngai thāda ngamu yangra thāda yanghaosei, da hānga. China tākameina athumbingla mangamula thāhaowa da hānga. Ina hili hāngngaida khalei pava, church wui chān khangazek kaji Vareshinaobing, Varewui naobingna chān ngazekda khaleina da, kachi ngamkida sāda khaleina wo. Varivarana yangda khalei hiva, awui kharim rikahikli mayangna, ithumwui wuklungli khayangna. Mikumo eina Varivarali khangashit hi apong khani eina yangpaida. Mikumoli i khipāla shitsang khangasak hiva, iwui malei kathim eina shitsangpai jida. Aruihon atamva ngalā kahuila amlei kachā kachungkha makapikpaimeida, shanaobing thangmeila kolo ya. Khare atamli kaphung atamli ngalā kahuila malei kachungkha kapikpai jana. Yararnaobing hi ojā sāreklaga ngalāva hui china shimli ung china ojā maningsāma. Ta malei hina mili yuikhuishapda. Yang, malei zanlāk haiakha, nana ngarān kazak kazak eina malei zanlāk eina, mili khavā china mili yuikhuishap china. Kha Varivarali, ithumna malei eina mayuikhuirarmana wo. Nana hotnā kazak kazaklaga, nawui effort sang kazak kazaklaga, kathā kaphāmeirakhala da, nawui tuihān khamathā kachungkha khuirālaga, Varivarawui ngalemli nana rāsāhai chilala, Varivarava nawui maleili mayangthumkida, nawui wuklungli yanghaokida, Varivarana theihaokida, Varivarana makhuisangmana wo. China mikumoliva ithumna fool sāshapa. Kha Varivaraliva ithum khipānakhala fool masārarmana. Vareshi kasā kaji hiva shitkasang eina haophoka. Na Varivarali Jishu Khristali mashitsangranglaga eina tangda Jishu Khristali matheirarmara. Bible hida, Bible hi khida, Old Testament and New Testament pāda yangna. Old Testament kapā atam tharan Varivara leiya, Varivara leiya kajida. Kala New Testament kapā atam tharan Varivarawui khararchan mang jida. Varivara leihaokida Varivarali shitsanglu kajida. New Testament ka, ina iwui laptop li type sālaga PC software li yang atam tharan faith kathā type sākhayangna. China 270 samphang china. Bible li yang faith kaji hi. China 270 wui ngachai chili 16 mang Old Testament li samphang chi. 16 chiwui ngachai chili Malachi li, Malachi li phangā samphanglui china. Old Testament vākatang chili. 254 hiliva, 254 hi New Testament li samphang chida. Old Testament li mikumo eina Varivara khangaso hi marānbingli Varivarana tui matuimilaga marakhali kazingrao chi mikumoli zakyui eina chitheilaga Varivara eina ot sāngarumsai. Chithāsai chilala mikumowui wuklung mararna haokida, Jishu Khristali mashitsangrarthukida, awui naomayara kaji chi okathuili chi horāmi sida. Awui naomayara Jishu Khrista chi okathuili chi horāmilaga ithumli, mikumoli mik eina yangkhuingasak jida. China New Testament li kapida khalei hi, Matthew, Mark, Luke, John pāyangna. Shitkasang, shitsang. Jishu Khrista hi Varewui naona, Jishu Khrista hi Varewui naona da book mati chi kapida khaleina da. Aruihon Women Bible Study khuida leiya, mi kachungkhana marāpapamna. Achao Bible study rākha nathumna phap makatāla ngahānpai, nathum vang tongzā kachungkha leira da. John wui, Gospel of John wui chapter 1 eina 2 chi pastor na khuiya, ina 3 eina 4 chi khuida. 3 eina 4 chi John na kakapina khi kapida. Ya. John chapter 3 li, Nicodemus li, Varivarana, Jishu Khristana a hi Varewui naomayarana da kakapi zangda leida. Kakhaneli, John the Baptist na, John Baptist yang reikhami pa china, Jishu hiva Varivarawui naomayarana da awui sākhangathabingli ana sākhi sāi. Chapter 4 pāyangluiakha, Samaritan woman ana Jishu Khrista hi Varivarawui naona da sākhi kasā zangda leida. Khamati pa chiliva, khamati pa chapter 4 wui vākatangva khi zangda lei jiakha, officer wui naomayara akha raikhami zangda leida. Chili Jishu Khristana hāng, nathum mikumo hiva machuk, yang machuk sign, kala matakhak kahai machitheiranglaga eina tangda Jishu Khristali mashitsangmarali chang da ana kahāng zangda leida. China New Testament li kapida khalei hiya Jishu Khrista hi Varivarawui naona, shitsanglu, shitsanglu kaji matangli kapida khaleina da. Kha ithumwui wuklung hi mararnaohaida shitkasang kaji hi marakhali matheira jino. Chieina shitkasang hi maleiakha ithumwui Varivarāla matheira ji. Chieina ina arui ithumli ngahānkhangai pana, ta Jishu Khristali ithum hi mashitsangakha Varivarāwui chingri kahai kaji chi ithum samphangrala? Kala ithum hi shitkasang mazangakha Varivarāwui wungram tekhamatei kaji chi ithum kathei samphangrala? Mark wui chapter 6, 1 to 6 chi pāyangna, Jishu Khristana awui hometown li khaung atam tharan, a sāshap pangshap chi, ana matakhak kahai kachungkha masāthumda, kazātla kachungkha maraithumna, maraimithumna, maraishapthumda kaji maningko, maraimithumna. Khiwuivang khala jiva, ana ringkakā apam ngasāhaoda mibingna Jishu Khristali, yo, ashi acharavali ithumna ngasolaga, ashi avāvali ithumna theilaga, kathāda ana matakhak kahai tui hi matuihaokhala da shitkasang vāthaokida, mikumowui shitkasang vāthaoda Jishu Khristala matakhak kahai shino. Athumwui shitkasang kavāt athishurda anala matakhak kahai kachungkha masāthumna. Ithumwui mirin hili Tangkhul khiwuivang eina maraisangthu, ithum khiwuivang eina maraisangthu, ithum khalatta khamor eina ngaphat ngayette. Kha na i khalattala marakhaliva, Varivarā hi khipākhala da mathingrik eina matheithumna. Ithum Varivarā hi mathingrik eina matheirarthumda, ithumwui kharing kharak hila chotmei papamda khaleina. Chieina aruiva Rome wui chapter 5, verse 1 to 5 hi ithum maisā eina yangda yangsa. Athang Bible pāmi mavana mathālāk eina pāhaira. English eina yangsa jiakha Romans chapter 5 hi verse 1 chi "Therefore" eina haophokda leida. Tangkhul tui eina yangngaikha "Ara" da haophokda lei. Ithum Bible study kasāwui maong eina yangsa jiakha "Therefore" kala "Ara" eina haophok hi, "Therefore" da khararchan hi direct makapipaimana. Atungwui khararchan leida khaleina. Atungwui khararchan leihaokida, atungwui khararchan chi azingli conclusion kala answer rākhami kasāna, "Therefore" kajida khalei china. Thākha atungli khararchan chi khi hāngda leida. Romans chapter 4 wui verse 17 eina 25 li pāakha ithumna phap katāpai zangda lei. Romans chapter 5 wui verse 1 to 5 phap tāpaimara. Romans chapter 4 wui verse 17 eina 25 li hāngda khalei, Abrahamwui shitkasangwui matangli hāngda khaleina da. Abrahamna Varivarāli shitkasangwui vang eina yur akhawui avāva ngasāngasaka. Abraham zingkum 100 kākida leirasai, apreivala nao sumhairasai. Hili yangsa jiakha Abraham hi thāda nao leira kajiva shitkasangpai maleithu jida. Kha Abrahamna Varivarāli shitsang jina wo. Varivarā hiva khikha makhaleiya chilila leingasak kashapa chi Varivarāna. Varivarā hiva kathilila ringkhangasaka chi Varivarāna. Chieina Abraham pava thāda shitsangkapai upai maleisai chilala, thāda yang upai makhalei chi, thāda means maleisai chilala, Jishu Khristali ana shitsanglaga, Varivarāli ana maso chikatlaga, awui shitkasang chi mataisang khangai mataisang jina da. Chithāhaokida Romans chapter 4 wui verse 22 li hāngda khalei panava, chiwui vang eina Varena Abrahamli khamashungana da shānkhuiya. Chieina chiwui shitkasangwui vang mang eina Abraham hi khamashunga mina da shānkhuiya kajinava. Ana Jishu Khristali, ana Varivarāli, awui sāshap pangshap, a yangno, zingkum 100 kāhaiko, shārhaiko, sāhaisi zāhaisila, nali nao mira chiwui shitkasang leihaokida. Ana Varivarāli shitkasang chiwui vang eina, a hi khamashungana da shānkhui ngasaka jila. Kha ithumbinglila Varivarāna na khamashunga mina da shānkhui kahai leida leida. Chi 24 li pāakha phap tāpaira. Romans wui 4 wui 24. Kha ithumwui Proho Jishuli kathiwui eina ringshok khangasaka Vareli shitkasang ithumlila khamashungabingna da shānkhuimira. Abrahamli awui shitkasang manga eina khamashunga mina da Varivarāna shānkakhui thāda, arui ithumwui thot hiliva Jishu Khrista hi kathi eina ringshoka, kala Jishu Varivarāwui naomayarana da shitkasanga chili khamashungana da shānkhuira kajina. Chieina verse 1 eina 2 chi, Jishu Khristali shitkasang manga eina ithumwui mirin hi khamashungana da shānkhuimira kajina. Chieina ina pātāka. Ara shitkasangwui manga eina ithumli mashungmihaoda, ithumwui Proho Jishu Khristawui manga eina Vareli mashit haira. Shitkasangwui mangā eina arui ithumwui Varewui lukhamashan lungli ringda khalei hi mazap yangda khalei, kala Varewui tekhamatei chi ithum samphangrumra kajiwui kachihānwui vang mathānsa. Romewui kakapi, Rome chapter 3 verse 22 li kakapili yangsei jiakha, Varivarana mikumoli mashungkhami hi Jishu Khristali shitkasang mangā einana. Ithumli Varivarana mashungmida khalei hi apong akha einamang mashungmiya. A hi Varivarawui naomayarana da shitsang chaohaiakha ithumli mashungmi kahaina. Ithumna shitsanghaiakha Vareshiwui kharing kharak chi mathang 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 theivāya. Kha ithum shitkasang hi mazangranglakha eina da Varivara khipākhala chi theishilāka. Chieina ithum hi Varivarali shitsanglaga eina tangda nawui mirin chi mashungmi kahaina. Kala hili Varivarali peace with God da zangda leida, Jishu Khristali shitsanghaiakha Varivara eina ithumli chingri kahaina da hāngda leida. Chila Romeli pāyangakha, Rome chapter 5 verse 10 li pāyanghaiakha, hiwui kakapi athishurdava, Jishu Khristana krush tungli mathimiranglakha, mikumo hi Varivarawui yangkashing sāsai side. Ya. Kaja ithum Varewui yangkashing ngasāda leilaga anaomayara thikhami mangā eina ngashitmi. Chieina ithum hi Jishu Khristana mathimiranglakha Varivarawui yangkashing sāsai chino. Kha Jishu Khristana thimikahai thili, awui yangkashing masāla, ana ithumli machāla leikasā, sorry, ithumna ali machāla leikasā chi, Jishu Khristawui ashiwui chi mangā eina ithumli chāngasak haoda, aruiva chingri haora kajina. Tangkhul tuili kathāda chapter kapi khalam theithura kha thukmeida yangsei jiakha ara Varivara eina mikumo ithum hi ara chingri haora, chingri kahai khuirāmihaira kajina. Kathumli zanghaiakha glory of God, Varivarawui tekhamatei da zangda leida. Ara ithum shitkasang, athang hi shitkasangwui mangā eina, shitkasang mangā eina ithum Varivara eina chingri haora. Nana Varivarali Jishu Khristali shitsangakha chingri kahai samphanghaira. Nana Jishu Khristali shitsanghaiakha Varivarawui wungram tekhamatei theira kajida. Ithum hili leiwo, rakhali, ai, nali Varivarana mashungmihaira. Na ara Varivarawui wungram tekhamatei chili na ringphāngarumra da Tangkhulnaoli kahāngna wo. Kha ithum hi mashitsangra chi. Ya, i kathā hi wuklung mararnaida. Ai, Victor na Varivarawui lukhamashan leikashi mangā eina, ana krush tungli thikhami mangā eina, nali mashungmihaira kho sālala ithum hi mashitsangra chi. Iwui khongnainaowui khangazan chipa chi inala phungkhui leihao. Iwui pastor wui khangazanli ina yangkhuihao. Iwui deacon board wui khangazan chili ina phungkhuihao kida, Varivarawui lukhamashan leikashi chi matheira jila. Achāva Roman chapter 5 verse 1 to 5 hi miva Varivarawui khamathā dala matuiya. Varivara eina mikumo chingri kahai dala matuida. Kha aja ina shitkasangda khamatuina. Khiwuivang khala jiakha shitkasang zangkahai thuili, Abrahamna shitsang kahai thuili, hibing hi rākho da kahāngda, shitkasang leikahai thuili, Jishu Khrista hi Varivarawui naona da shitsang chaokahai thuili, hi kharāna da, chieina ina shitkasang da khamatuina. Marakhaliva ithumwui zakkashi, kala mikumowui zakkashi chila ina khuiserhailaga, Varivarawui tekhamatei chi i khalatta lam theira jila. Chieina miwui zakkashi lam mayangsei. Kha i khalattawui zakkashi chila malaihaosei. Ithumli ringphālu kajipava, nawui zakkashi leihaokida, Varivarana nali pheomira kaji maningmana. Nawui zakkashi kahak khalei sāhai chila, Varivara Jishu Khristawui leikashi mangā eina, nana ali shitkasang mangā eina, nawui makhaoda khalei saikora chi, tharzārik eina pheomihaira kajina. Chieina ithum hi mathānsei, ringphāsei, khiwuivang khala jiakha, na ina Jishu Khristali shitkasang mangā eina, iwui khamakhao saikora Varivarana mashungmi kahaina. Chieina 3 eina 4. Chili lāngda ithumna kachot kachāngli ringphai, khikhala jila ithumna thei, kaja kachot kachāngwui eina khāngkathei shoka. Khāngkathei eina Varewui kapen, Varewui kapen eina kachihān shoka. Ishāvā shi shimkhur hi ning mararlāk chichāna. Lungphuli shangnao kathum manga, angkang leida leiya, zimik leida leiya, mahungnao leiya. Ishāvāwui chinaongarā thiserra thāda hānghaosa. Chieina ashi hi ning mararlāk chichāna chaosa. Ning khamararla marar papamda lei. Lungphuli Vareshi rākatā atam tharan shangnao saikora Vareshi sāsāra. Ishāvā shi shimkhurna pipā sāi, zimikwui pipā. Chieina ishāvā chi shimkhur mang Vareshi masāla pamsā china. Chiwui atam chili ishāvā hi marlāk eina kazāhaowa ji. Marlāk eina kazāhailaga ishāvā hi marlāk eina kazāhaokida kazāt ngahānla maraithu. Marlāk eina kakazā atam tharan athumbingna Vareshinaobingli hoi ji. Vareshinaobingli kaho atam tharan, nashiwui kakazā hiva nashi shimkhurna Jishu Khristali shitsangakha awui kakazāla raimihaora da hānga ji. Chithāhaokida ishāvāli chinaongarābingna leishinahaokida, kazāt raingaihaokida, Varivarali khuisanghaowa ji. Khuisang khaleoda, Jishu Khristali khuisang khaleoda, ishāvāwui kakazā raihaowa ji. Aruiva khamathā kapana ishāvāwui amei khararpā chiwui nao akhana pastor sāya, akhana pastor sādalei. Ishāvāwui avā kakharar kakhanipā china, ashi naomayara khanina pastor sādalei. Ishāvāwui naomayara khali leiya, chungchaila paisho ina, ila hili Varivarawui pao hāshokdalei. Ishāvāwui kachot manga eina ishi shimkhur chi Vareshi kasā samphangda. Kha Paulna hili hāngda khaleipā hiva khangateilui jida. Kala first century li yangsei jiakha, Jishu Khrista kharing atam hiliva, Vareshinaobing kaji hiva, thāda kachot kaji hi Vareshinaobingli namkahainava. Vareshi sāhaiakha kachot kachāng samphang papam jina. Kala Jews wui tradition athishurda, Old Testament wui, thāda khararchan athishurda yangsei jiakha, nawui shitkasang hi chāng yangki jiakha, nali kachot kachāng kathā rāngasaklaga, nawui shitkasang hi test sā jida. Kha Paulna hili hāngda khaleipā hiya, chili mathāmeilui jina wo. Nathumna Philippian hi pāyanghaiakha phap tāra de. Paulna chotlāk eina pamda leilaga Philippian hi kakapina da. Chieina ana chili experience sākahai chi kakapina wo. Paulwui kachot manga eina Vareshi manglārinla mathang mathang haksang china, awui kachot manga eina ya. Kala Paulwui kachot manga eina ali athishurda khaleibing chila Varivara hi khipākhala da mathang mathang theimamān china, theishingkhui mamān chi. Kala Paul-la, a khalattala, awui kachot manga eina Varivara hi khipākhala da mathākhangai, mathāda theivā chinava. Chieina Paulna hili hāngda khaleipānava, ithumli kachot samphang ngasakda khalei hiva sokhamina. Khiwuivang khala jiakha, nali kachot kachāng samphangda leilaga, nana Varivarali shitsanghaokida, Varivara china nawui kachot kachāng atam tharan rāngachonmi. Nali kachot atam tharan Varivarana ngachonmihaokida, chiwui experience samphangda khalei china Varivara khipākhala da nana mathingmeida thei. Thākha nana chotda leilaga Varivarana ngachonmihaiakha, nana shānkhuida khalei china Varivara hi khipākhala da mathāmeida shimkhuida khalei de. Kala nawui mirinna mashungkhuida khaleina. Saikora hi Jishu Khristali shitkasang eina rāi. Shitkasang rāhaiakha na kachot atam tharanla sokhami ngasāi. Shitkasang maleiakha nawui chotda khalei chiya, nawui thāda kachotna, nawui suikathāna, nawui phasā. Chithāhaokida Paulna hāngda khaleipāva, kachotwui kakazā kakhanang china i ringphāi kaji maningkho. Kha kachot kakazā samkaphang atam tharan, ina Varivarali shitsanghaokida, ana ngachonmida khalei chi theikhuilaga, i ringphāi, khiwuivang khala jiakha, Varivarana ili ngachonmida lei, Varivarana ili ngasomida lei. Chieina ina shitkasang, Varivarali i mathāmeikhangai, tharmeikhangai, mashungkhangai, mashungda theida lei da kahāngna. Chieina khanaowali, 5 li, kala kachihān hina ithumli kaphaning makaingasakmana. Kaja Varena ithumli thāda khami Manglā Katharawui manga eina awui leikashi chi ithumwui wuklungli heisangmihaira. Chieina hili hāngda khaleipānava, ithum Jews pāshiwui theikakhui athishurdava, kala Jews wui tradition athishurdava, thāda thar sāla, thar mathenglāk kahaibing mangli Manglā Katharana ngasomi chi, Manglā Katharana ngayura chi. Kajipa chi yonda, Romans eina yangsi jiakha, Manglā Kathara hiva Jishu Khristali, Jishu Khrista hi Varivarāwui naomayarana da shitsang thangwui eina Manglā Kathara chi nali ngasomi kahaina da. Chieina hili hāngda khaleipa hinava, nana Jishu Khristali shitsanghaokida Manglā Kathara china nawui wuklungli rāzang kahaina. Manglā Kathara china, nana ali sisanghaoda Manglā Kathara china nali ot sā china va. Nali ot sāmihaokida Varivarāwui leikashi chi, Manglā Katharawui ngachonkhami manga eina mathang, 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 mathangda Varivarāwui leikashi chi nana phaptāmaman china. Chithākha, na ina Varivarā Jishu Khristali shitsanghaiakha, Manglā Kathara china ithumli ot sāmida leiakha, Varivarāwui leikashi chi mathang, mathang, mathang theida khaleina. Varivarāwui leikashi chi mathang, mathang theihao, Manglā Kathara china nali ot sāmida khalei chi, nana mathang, mathang phaptāhaiakha, na ina arui chihānda khalei hi blind maningmana jina. Jishu Khristali shitkasanga chili katang makhavai kharing samphangra, kazingram kāra kaji chi, khamasāli ithum hi hope leida khalei maningmana jina. Paulna hāngda khalei pana va. Thākha Varivarāwui khamathā kala kazingram lei kaji chi ithum kathāda theipaira? Ithum mikumowui kharing kharakli ithumna theihaoki jina wo. Avāvana Vareshi sāhaoda pailāk eina kasā pa hi Jishu Khristali shitkasang mahomana. Jishu Khristali shitkasang kaji hiva, na i wuklungna Varivarāna da theishingkhuihaoki jina. Chi atam tharan Manglā Kathara china nali ngachonmira. Nawui kharing kharak atam tharan nawui phap makatā kachungkha leira. Nawui Manglā Kathara china ngachonmihaokida shitkasang manga eina Varivarāwui leikashi china nali ot sāmihaoda, nana Varivarā chi khipākhala mathang mathang theivāhaora. Varivarā mathang mathang theivākahai atam tharan, nawui kachihān chi arema mangasālākmara. Ina tang hānghaira. Tangkhulnaobing ngalāwui theilāka, malei solāka, kha mikumoli machihānpaimana. Kha na ili thimikahaiya chiva, Jishu Khrista chiva, Manglā Katharana nali ngasomi khaleoda, na Jishu Khrista hi khipākhala chi theihaora. Chieina nawui iwui chihānda khalei chi arema mangasālākmara. Khiwuivang ithum shitkasang kaji hi darkar sāhao? Hebrewli pāyanghaiakha theira. Jishu Khristali shitkasang kaji maleiakha Varivarāli maringphāngasakramana, kala awui sāman masamphangngasak, awui sāmanla masamphangmara da hāngda. Kakhane sāda khiwuivang shitkasang kaji darkar sāhao? Nana shitkasang leihaiakha, nana khi sārakhala, kala nana khi mashungkhala decision chi khuipaimeida. Abrahamwui shitkasang manga eina awui khararchan chi kakapina. Paulwui shitkasang manga eina awui khararchan chi ithumna pākhayangna. Davidwui shitkasang manga eina awui mirin chi ana mashungkhui kashapna. Vareshi ithumbingwui khararchan kakapi hiva Varivarāna khayang atam tharan, kachichāwui shitkasang manga eina, na iwui shitkasang chili ithumna khararchan yekda khaleina. Nana Jishu Khristali shitkasang manga eina nawui mirin yekda khaleina. Varivarāna ithumwui mirin yangki kaji hi, bichar sāki kaji hiva, nana yekkahai khararchan chi yangki kajina. Chieina aja zimiksho, ina nathumli hāngngaida khalei pava, Varivarāli mathālāk eina theikahaila zangpapamda lei. Kha Varivarāli mathālāk eina makatheila zangpapamda lei ko. Aja eina thuida Varivarā Jishu Khristali mathālāk eina shitsanghaosa. Nana Jishu Khristali shitsanghaiakha, Varivarāna nawui mirin singkhuimilaga mathang mathang nali phaptāngasakra. Kala nanala Jishu Khristali shitsanghaiakha, nawui mirin chi nana mathāmeida yekkhuishapra. Ina ungka seihā sāke. Reikhamataiya Kasā Akhava Varivarā, nawui lukhamashan leikashi tāshungmilu. Hili nali leishilāk kahaiya, nali ngavaplāk kahaiya, nali theilāk kahaila kachungkhala zangpapamda lei. Kha hili ngazanlāk kahai mila zangpapamda leiya. Na khipākhala kaji matheirala leida khalei, ning phungapālaga leida khalei kachungkhala leipapamda lei. Arui atam tharan, nawui ming singda kapona. Nawui Manglā Kathara china mi avavali ot sāmilaga, nali shitsangchao kahai ngasāngasakmilu. Nali shitsangchao kahai manga eina, na khipākhala kaji chi mathāmeida theishap khavai, nawui sokhami pangshap tāshungmilu da, khanima Jishu Khrista, nawui ming singda seihā kasāna. Amen.